Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tubacordis. Dzisiaj w ramach cyklu zatytułowanego Lokfor Latine pragnę was nauczyć tego skróconego, pacierzowego credo. I będzie to nam bardzo potrzebne, zarówno przy odmawianiu Różańca, jak i przy odmawianiu takiej koronki za zmarłych, yy, której zamierzam Państwa nauczyć. Yy, zatem tak: Credo in Deum patrem omnipotentem. Credo in Deum patrem omnipotentem. Kreatorem celi et terre. creatorem celi et terre et in iesum christum filium eius unicum et in iesum christum filium eius unicum qui conceptus est de spiritu sancto qui conceptus est de spiritu sancto natus ex maria virgine natus ex Maria virgine passus sub Pontio Pilato crucifixus mortuus et sepultus passus sub Pontio Pilato crucifixus mortuus et sepultus descendit ad inferos descendit ad inferos tertia die resurrexit a mortuis tertia die resurrexit a mortuis ascendit ad celos ascendit ad celos sedet ad dexteram dei patris omnipotentis sedet ad dexteram dei patris omnipotentis inde venturus est judicare vivos et mortuos. Inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in spiritum sanctum. Credo in spiritum sanctum. Sanctam ecclesiam catholicam. Sanctam ecclesiam catholicam. Sanctorum communionem. Sanctorum z kalnis rezurrecjonem, kalnis Resurrectionem, witam resurrectionem. eternam, amen. Witam eternam, amen. I teraz w całości. Jak ktoś potrzebuje tekstu, no to znajdzie sobie z łatwością, prawda? My tego nie podajemy. Tak samo, no, tłumaczenie też sobie znajdzie, ja już tu ograniczam się do tego, do, do nauki wymowy łacińskiej, tego kwetu. Credo in Deum, Patrem omnipotentem, creatorem celi et terre, et in Iesum Christum filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus. Descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis ascendit ad celos sedet ad dexteram dei patris omnipotentis in deventus est judicare vivos et mortuos credo in spiritum sanctum sanctam ecclesiam catholicam sanctorum communionem remissionem peccatorum carnis resurrectionem vitam aeternam Amen. Dziękuję za uwagę.